Shawng lam mahkra myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit ting na lam, anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Masha ning nan, myit masin ning nan, sa hkrung hkawm sa lam ning nan hte, Karai man hta kasi tai na, matu sharawng ai, shinggyim masha tai, Karai hta ningnan dai nga ga. Ngwi pyaw kabu gara ai shinggyim nnan rai u ga. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara ai chyeju gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni a ntsa e tutnawng e anga nga u ga. Dai ni Karai Kasang kaw na chyeju hkam la nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam law law nga ai hta, dai ni Karai Kasang a chyeju majaw anhte shinggyim nnan du shang wa saga ai. Dai ni shinggyim nnan hta anhte asak lu hkrung ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na manu dawdan n lu ai kumhpaw kumhpa anhte hkam na lam rai nga ai. Ya nkau mi shinggyim nnan n lu du shang ai sha, Karai Kasang dawm la kau ai masha law law nga sai. Mungkan a nawku hpung a ningbaw kaba rai nga ai, wa sara byin hpring sa mat sai Benedict 16 gaw, shinggyim nnan du wa na mahka sha, shi hpe Karai Kasang woi la kau ai re. Shinggyim nnan ngu ai nan chyu hte shi n lu hkam sha mat ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni nang shinggyim nnan du du shang, Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga. Karai Kasang a chyeju majaw nang na madu jan hte nang bai lu hkrum ai, na madu wa hte nang lu hkrum ai, na kashu kasha hte nang rau bai lu nga ai, na kanu kawa kani katsa ni, na kanawn manang ni, nanhte a buga hpung na hpung up sara ni hte nang bai mu lu ai, bai hkrum shaga lu ai gaw, hpaga yungga bai ga lu ai gaw, bai hkawm sa lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, ya matut na anhte naw ngam nga ai asak hkrung lam hpe, gara hku nna asak hkrung na, kaning rai nna, Karai Kasang hte hkawm sa na, ngu ai hpe kalang bai myit yu sumru yu nna, Karai Kasang a ta hta tinang a asak hkrung lam, tinang a madu jan a asak hkrung lam, madu wa a asak hkrung lam, kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe bai ap nawng nna, Karai Kasang hte lai dik sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya anhte ni, shinggyim nnan du wa shaloi, magam gun sara ni law malawng gaw, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 daw kaji 17 hpe hti nna n-gun jaw chye ai. Hkristu hta mare langai ngai rai nga teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Hkristu hta mare langai ngai rai nga teng yang gaw, da ningnan hpan da wa rai nga da, dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a matu gaw, galoi mung anhte asak hkrung lam gaw ningnan rai nga ai. Shinggyim nnan du ai shaloi she tinang a yubak mara hpe hpyi nyam tawngban ai hku n re ai sha, ya shut yang ya tawngban ai lam gaw, anhte Hkristu hta galai shai ai ni matu rai nga ai. Nkau mi gaw shinggyim ting na yubak mara hpe mahkawng tawn da nna, shinggyim nnan hta she galai shai ai, ngu ai dai gaw n rai nga ai. Shinggyim hku kraw tsu nna, shinggyim nnan hpawt sha Karai Kasang a chyeju hpe dum nna mara raw kau ya dai n rai nga. Anhte kamsham ai ni gaw, galoi mung masha hpe mara raw ya nga chyalu re. Dai majaw tsawra nu wa ni e, tinang a asak hkrung lam hpe, gara kaw shut ai, gara kaw jaw ai ngu ai hpe, dai dinglik yu nna, shut ai nga yang Karai Kasang man hta hpyi nyam tawngban nna, shawng de n shut na matu Karai Kasang gaw akyu hpyi ap na hkawm sa na gaw, anhte hta grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ya grau nna, madung chyum daw hpe hti nna n-gun jaw mayu ai shaloi, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33 hpe hti nna n-gun jaw na nngai. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai. Ndai chyum daw gaw moi ngai mung chyu lung ai aten kaw na hti wa chyum daw re, Sunday school prat kaw na hti wa, dai ni du hkra, ngai a lut lu ai chyum daw rai nga ai. Ndai gaw kadai mu lu ai Hkristan shat sai nga jang, wa mung chyu prat kaw na, Sunday school prat kaw na hti ai re. Anhte Hkristan a asak hkrung lam hta ndai chyum daw gaw grai ahkyak ai. Anhte hkumhkrang gaw ahkyak ai lami laman law law nga ai hta, anhte matu gaw sai lam re i. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte shinggyim nnan du sai. Shinggyim nnan du wa shaloi January shata gaw anhte a matu grai ahkyak ai, linggying mi tup a matu, lusha gam na akyu hpyi ap ai shata re. Tinang kashu kasha ni a matu, linggying mi tup a matu akyu hpyi ap ai shata, madu wa a matu, linggying mi tup a akyu hpyi ap ai shata, kashu kasha ni a matu, linggying mi tup a matu akyu hpyi ap ai shata mung rai nga ma li ai re. Dai ni anhte gaw nampat langai, January shata re ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a lam hpe atsawm akawm myit mang nna, lanying mi tup a matu Karai Kasang tara akyu hpyi ap ai lam gaw anhte matu kaja dik ai lam re. Ya dai ni Myen mungdan hta tingse dum ninghring kaba shit zam mawng nga jang, n chye ai masha n nga ai. Moi gaw shi gaw, o, kayin bum nga masha re, mali ning kaw na tingse dum ai. Shi gaw Yangon mare kaba de sa na tingse sa dum shin na matu shi myit ai rai timung, jinghku jingyu n nga ai. Grai yak ai. Rai timung, Karai Kasang a lam madun ai majaw, shi hpe e Yangon de tingse sa dum ga, sharin shaya na nga na woi sa wa masha a majaw, Yangon du wa. Rai timung, Yangon kaw du wa shaloi, tingse gaw n sharin ya, o, chyum laika sa sharin ai sara kaw bang tawn da. Langai ya du wa timung, tingse mu n mu, mali manga ya chyum laika sharin wa timung, tingse ngu mu n mu hkra, o, shi ya sharin mu wa timung, tingse shingran mu n maran, shi pawt ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga gaw, moi grai mungchyu prat kaw nna, Sunday school prat kaw nna, ngai Karai Kasang a lam chye chyalu re gaw, ya ngai hpe e, tingse dum sharin ya na nga di na, tingse dum sharin shangun na nga di na, Yangon de a gaw sa wa. Ya nang kaw du yang gaw, mungga hkrai hte sharin shangun nga, shi grai pawt ai. Rai timung, mungga sharin shangun mat ai hpang e, ndai Yangon, Insein Hawai Chan kaw e, ndai Hawai Chan kaw e, ndai kaw e, MYC ngu ai, ga ni dawn dabang kaw e, o, manu mana tingse dum ninghring kaba hkawhkam, Saw Boi Mu ngu wa du taw nga ai. Shi dai wa hpe wa mu ai shaloi kajawng ai. Shi grai n-gun lu ai wa re, shaloi gaw sara kaba Saw Boi Mu hpe, ngai hpe tingse dum sharin ya rit, sara kaba hte rau nga na nngai. Nang na bu hpun palawng ni hkrut ya nna mi rai rai, nta chyan tai ya ai mi hku rai na nga na nngai, nga tsun ai hku nga. Dai sara kaba Saw Boi Mu ngu wa manu mana lam hpan lu sha sha nna, ru bye yu ya rai nna, ga ni dawn na matu, tsa dawn na matu du wa rai nga. Dai kaw du ai shaloi, sara kaba Saw Boi Mu kaw nna shi tingse atsawm sha sharin la ai. Shaloi dai shani kaw na, Shit Zam Mawng ngu ai wa gaw masha tai wa ai. Lama na, Shit Zam Mawng gaw Yangon kaw du wa ai. Saw Boi Mu hte shawng hkrum nna, shi a asak hkrun lam hta dai ni tingse atsawm she chye dum na she nga yu, ya dai ni shi mungga n lu re yang gaw, lam makau ai du mat na re, hkyi ya ya, byen ya ngawk, masha changawk jai sha n mai mat ai, lam ntsa kaw du mat na re. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha langai hpe shaman ya na shaloi, chyeju jaw ya na shaloi, Karai Kasang gaw shawng sharin la ai, shi hte hkawm sa wa chye hkra Karai Kasang sharin la ai. Ndai masha wa hpe gaw hkut sai i, hkut sai, sha mai sai i, sha mai sai, zeng rai sai i, zeng rai sai, ngai hte chye hkawm sai i, chye hkawm sai, masha kaja rai sai i, kaja rai sai, ngai hpe baw chye tawn sai i, chye tawn sai, nga shaloi Karai Kasang gaw i, dai nlang hte ngu ai anhte hpe kahtap jaw ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Shit Zam Mawng ngu ai wa mung, tingse shawng n sharin shi yang, shi a mungdan e dinghpring ai lam hpe Karai Kasang gaw shawng tam shangun ai. Hpang e shi tam hkawm ai tingse sharin mayu ai hpaji shi hpe kahtap jaw ai, dai ni shi mungkan ntsa e mying gumhkawng ai wa, shi hpe n chye ai myit mungdan kaw n nga ai wa, shi a tingse hpaji hte shi hkru hkra sha lu ai wa, sha ma ai wa, dai ni shi kaw tingse sa dum yang, gade shaning na hkra la ra. Dai ni Karai Kasang shi hpe dai zawn na shagrau sharawt ai. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungdan e dinghpring ai lam hpe shawng tam ra ai. Shaloi dai nlang ngu ai anhte hpe kahtap jaw na rai nga ai. Ya, hpung up sara kaba langai mi gaw, laban nawku jawng sa wa na matu shi bu hpun palawng yawng hkra hkyen ngut sai. Hkyen ngut ai shaloi, shi a madu jan hkrap garu wa, taw ya nang hpa rai hkrap wa n ta ngu shaloi, an lahkawng a kasha si mat sai da. Shaloi shi lahkawng gat, gawk de kagat bang wa na wa yu shaloi, o, kadin ntsa kaw e si nga, wip ku ntsa si nga, shaloi madu wa hpe tsun da rai sai. Kaning n chye di ai, ya laban nawku jawng sa wa ten du sai, dai majaw, laban nawku sa wa saga, nga shaloi madu jan gaw, an a kasha si nga yang wa hpa rai na dan nga ta a, ning re ma hpe wa tawn kawda gwi na ni nga, rai u ga, Karai Kasang hpe shawng shara jaw ga, Karai Kasang magam bungli hpe shawng galaw ga, ngut jang she wa ga, ngu na madu jan hpe tsun, madu jan pawt na hkan nang mat wa, nawku daw jau ai, shawoi na zawn sha a pyaw a law nawku daw jau ngut ai hpang e, an a kasha si mat sai, nga shaloi nawku hpung masha ni hkrap ai, o, nawku hpung ningbaw ni amu madu ni yawn ai, kasha shingtai la kasha langai sha lu wa si mat sai, nga na sawt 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 sara nta de wa ga nga, wa shaloi, shi a kasha, shan a kasha, shadang sha shingtai gaw, daw gaw kasup taw nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang hpe shawng numshawn shaw ai wa, Karai Kasang hpe abaw tawn ai wa, a asak hkrun lam nga ma nga manghkang hpe Karai Kasang hparan ya ai. Lama wa shan lahkawng gaw nawku jawng n sa hkra rai yang gaw, shanhte a kasha hpe htu lup kau sa na re. Rai timung, si taw nga, kadin ntsa mu taw nga tim pyi, kabai kau ta nna, Karai Kasang a magam gun ai laban nawku hpe atsawm sha sa woi awn na tawn kau ta ai majaw, si nga wa hpe Karai Kasang jahkrung dat ya, chyeju hpe jaw ya ai. Dai gaw, dai ni Karai Kasang hpe nampat langai tawn ai akyu ara majaw re. Dai ni anhte shaning nnan du sai. Shaning ting na asak hkrun hkawm sa lam matu dai ni, anhte akyu hpyi ap ai, anhte lam gaw grai kaja dik ai. Ya dai ni, tinang a kashu kasha ni a shawng lam a matu, lai wa sai shaning dingsa hta ngai, ma ni hpe ngai akyu n hpyi ap kau ai majaw, nye a kasha gaw lam ntsa du mat ai. Jawng hta mung myi man n lu ai, myi man n pa ai, sara sarama ni man hta mung, matsan mayan hkrum wa sai. Dai majaw, dai ni gaw nye kashu kasha ni a matu ngai, ndai January shata hta akyu hpyi ap sa na, lai wa sai shaning hta nye madu wa a matu ngai akyu n hpyi ap ai, Karai Kasang ta ta n gap ai majaw, nye madu wa hte ngai, masan n sa lam ni, asin n pye lam ni, grai byin wa sai, dinghku n pyi wa, ngai akyu hpyi ap sa na, ngai lai wa sai shaning hta nye madu jan matu ngai akyu n hpyi ap ai majaw, anhte ni, hpaga yungga hkrat hkrat sum wa, kun dinghku hta n ru n ra byin wa, ngai akyu hpyi sa na re, ngu nna akyu hpyi ap u, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya na re. Anum langai mi ngai kaw hpung sat wa, shaga wa, "Sara e, ngai le yawn dik ai, taw hpa rai yawn ta ngu, nye madu wa, num kachyi de hprawng mat sai, akyu hpyi ya rit bai nhtang wa na madu." Ga, taw ya nang ya she akyu hpyi shana yang gaw, na madu wa kalang dat gaw n galai shai kau law. Ye sa, akyu hpyi ya na re, ngu nang akyu hpyi ngut ai shaloi, ngai nang hpe langai mi san yu de ga. Na madu wa num kaji hte nhpawp yen hkawm wa shi yang, na madu wa nhpawp yen na hku nang akyu n hpyi ya ga n re i? Re sara e, sara nang hte hkrum ai grai hpang hkrat mat ai gaw, chye yang gaw akyu hpyi ya pru na wa u, nga akyu hpyi, majoi she yang garu wa. Tsawra nu wa ni e, dai ni na madu wa num kaji hte n hprawng hkawm maw ya shi yang, nhpawp yen shi yang akyu hpyi u, Karai Kasang e, nang ngai hpe madu wa kaja jaw da ya majaw, chyeju dum nngai, nye madu wa gaw ya mu, htawp e mu, hpang de mu, num kaji n kasup ai kun dinghku a ntsa sadi dung ai, kashu kasha ni a ntsa e amying kaja nga ai, madu jan a ntsa sadi dung ai, myi su myi gawp ai, makam masham a kawa, myu hte mungdan hpe tsawra ai kawa, makam gri dung ai kawa rai u ga, Karai Kasang e, nye madu wa asak hkrun lam na ta hta akyu hpyi ap ai, ngu na akyu hpyi ap u. Shaloi na madu wa myi su myi gawp ai Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na re. Tsawra nu wa ni e, na madu jan, ayen na shakya a mu di nang n tsen ai hkrai sha n mai lu. Na madu jan a asak hkrun lam Karai Kasang kaw akyu hpyi ap u. Karai Kasang e, nang jaw ya madu jan a asak hkrun lam na ta hta ap ai. Shingdu de wan n chyi hkawm wa u ga, lagu lakyim rai n lagu sha hkawm u ga, akyu hpyi ap kau. Karai Kasang gaw nang akyu hpyi ap rai yang, Karai Kasang gaw lit la ya nna, myit su myit gawp ai chyeju jaw ya na re. Makam hkam ja sa let ai kanu, makam hkri dung ai kanu, myu hpe tsawra ai kanu, kashu kasha hpe tsawra ai kanu, kashu kasha ni hpe mungga hte lam woi chye ai kanu rai u ga law, ngu na akyu hpyi u, kaja wa nang, na madu jan myit su myit gawp ai chyeju lu la na re. Kashu kasha ni a asak hkrun lam akyu hpyi ap u. Karai Kasang e, dai ning ting na, shaning ting, tup mi kasha ni a asak hkrun lam hpe shaman ya re, jawng lung ladaw hta mung myi man pa u ga, masha man Karai Kasang man hta mung chyeju hkam la ai ma ni byin u ga, ngu na akyu hpyi ap u. Kaja wa nang akyu hpyi ap ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju jaw ya na re. Ya, ramma ni e, ya nanhte gaw dai ning jang dinghku n lu de wa na ngu n tsun ai. Dai ning dinghku de wa na ni mu, law law nga nga tawng i, gunhtawng htawng wa sai shaning nnan hpang kaw na gaw, ja, February, March, April i, May, June nga na dinghku de wa lu ai ni gaw, nnam ta pyi ba htu nga num la rai nga, dai majaw dinghku n de wa na ngu n mai tsun ai. Dai majaw, num kasha ni mung akyu hpyi ra ai, Karai Kasang e, ngai hpe la kaja jaw ya rit, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, ngai hpe atsawm sha chye woi galaw sha kun dinghku hpe chye tsawra ai, lu su nga mu nga mai lam de chye woi maden ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, kanu kawa kani katsa hpe chye tsawra ai, sadi dung ai, Wunpawng lang sha hpe jaw ya rit, shabrang jet jet plastic pyi n kaw she jaw ya rit, akyu hpyi u, Karai Kasang jaw ya na re. Lasha ni mung akyu hpyi ra law, dai ni, Karai Kasang e, ngai hpe shaman ya rit ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, bu jat san seng ai, num jabu n re, jahkri n re, Karai Kasang hpe tsawra na, kashu kasha lu shangai ya, kun dinghku hpe chye tsawra na, madi shadaw kagu kamoi kanu kawa hpe chye tsawra ai, makam hkri dung ai, kanu tai lu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, shi sha jaw ya rit, lam shagu hta, Karai Kasang a man hta e myi man pa ai wa, shi sha hpe jaw ya rit ngu, akyu hpyi u, Karai Kasang jaw ya na re, kun dinghku hta myit dik ai chyeju hkam la lu na re. Ya grau nna gaw anhte shaning nnan du sai, shaning myi matu anhte akyu hpyi ap na, asak hkrung ra ai. Ya dai ni anhte ni gaw chyeju dum poi shara, December shara sha dai ni anhte gaw shawng ngai ai hkungga alu nga na dai ni anhte sak jaw chye ai. Teng nga yang gaw, shaning nnan shata mu, laning mi tup a matu shawng na shata hta lu la ai. Laning mi tup a nampat 1 lang na shata, January shata gaw nampat 1 shata re dai majaw, lu ai shata lahka gaw, a-u sung daw a ti hku na Karai Kasang magam gun ni hpe mung jaw mai ai shata, nli tu magat ai shata rai nga ai. Ya de hpaw hkyi hkawn mai. Sara e, dai ni shaning ting na shata man 12 nga ai rai yang, shata 12 nga ai rai yang, January shata hta lu ai lahka, pyi pyi mu pyi baw n lai, shawng lu ai lahka, mahkra a-u sung daw a ti shawng lu ai hkungga hku nna, alu bang mayu ai, nga na ngai hpe matut mahkai wa, ngai grai ma, aw, Karai Kasang hpe tsawra ai ma hte rai nga ai. Dai ni anhte re yang gaw, gwi bang yang she gwi bang na, rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai wa matu gaw, lit n di ai, rai nga, laning mi tup a matu, nampat 1 shata re, nampat 1 lu ai shata, Karai Kasang hpe jaw ai, Karai Kasang grai kabu ai, dai zawn re wa, sak hkrung lam lu n ma, sha n ma, gumring gumrat ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Ya asu daw amyu ji, mahkawn nnan chye hkawn wa yang, shi hpe, masha ni shi hpe gumhpraw jaw ai, mahkawn hkawn ai jahpu. Shaloi shi dai gumhpraw hpe shi n la ai. Mahkra a-u sung daw a ti hku shawng lu ai hkungga hku nna alu bang kau ai. Shaloi, Karai Kasang gaw amyu ji hpe shaman ai chyeju jaw ya, dai ni du hkra lu n ma, sha n ma, dan la n ma ai chyeju jaw ya, Karai Kasang gaw a-u sung daw a ti shawng ngai n si nai si, hpa rai timung, kashu kasha rai timung, shawng lu ai ala kasha rai timung, nai mam rai timung, du sat du myang rai timung, ja gumhpraw rai timung, Karai Kasang hpe jaw ra ai. Dai lam gaw, Karai Kasang kabu ai re. Dai ni anhte sha kau nga hpe, Karai Kasang hpe jaw yang, Karai Kasang n kabu gaw, maw ning, nang hpe kumhpa jaw de ga, rai timung, ngai gaw hpaw kau sai yang, ra ning n ra gaw, dai majaw grau hkrak grau kaja ai, Karai Kasang hpe jaw ai lam gaw, grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ning, anhte shaning nnan du lu sai, Karai Kasang hpe chyeju dum let, anhte ni sak jaw ra nga ai. Chyeju dum let Karai Kasang a chyeju hpe myu sumru yu nna shakawn nga ga, tinang kashu kasha ni a asak hkrun lam, madu jan a asak hkrun lam, tinang a madu wa a asak hkrun lam, mahkra Karai Kasang a ta da akyu hpyi ap nga ga. Dai majaw January shata ngu ai gaw, masha ni gaw, laning mi tup a matu, nkau mi shata mi tup akyu hpyi nga, nkau mi gaw bat mi tup akyu hpyi ap ai ni nga, nkau mi gaw lani mi, January shata praw 1 ya shani, lusha gam akyu hpyi, shata 12 a matu, nye kashu kasha ni, nye kun nagu a shung lam a matu, ja gumhpraw hpaga yungga ga lam a matu akyu hpyi ap ai. Dai gaw grai kaja dik ai lam re, ngu nna lu la ai ahkying aten hta mungga hte n-gun jaw ai re. Matut nna Chyum ga langai hpe hti na nngai. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 21, rai timung, yubak kawsi hkrung si htan hte up hkang nga ai hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e htani htana asak lu la hkra chyeju gaw dinghpring ai hte up hkang nga lu u ga, yubak law htam wa ai hte yang e, chyeju gaw grau law htam wa sai. Tsawra nu wa ni e, lai wa sai shaning hta tinang Karai Kasang man hta e, atsawm agawm ai na asak n hkrung kau ai re, rai timung, magwi pyi gaw gade kaba tim pyi gaw kadaw chye ai re, dai majaw anhte asak hkrun lam hta shading shaloi la nna, dai ning na shaning nnan kaw na shaning htum hkra Karai Kasang a matu mai kaja hku asak hkrung hkawm sa wa ga, Karai Kasang a myit ra anhte hkrung sa wa ga, anhte gaw kataw chye ai ni re, rai timung kataw nan na hpe Karai Kasang n ra ai, kataw ai kaw na rawt na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw tawn da ya ai, dai majaw, lai wa sai shaning dingsa hta hkrat sum ai lam ni mahkra, bai n hkrat sum na matu, anhte Karai Kasang hta maju jung na, tinang a asak hkrun lam, kun dinghku a asak hkrun lam, kashu kasha ni a asak hkrun lam hpe ap nawng nna, anhte Karai Kasang mungga hta n-gun dat ding nna, asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai re. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.